man go straight down to building 30. Him live pon di toppest block. And anyhow mi a knock pon one door, yuh nah pull it, mi a broke dat and go in. I swear pon mi unborn child bloodclaat life, yuh nuh know. Mi go show yuh how mi serious. Vani, please. Vani. Why mi feel so nervous? What she seh happen, Destiny? The girl in her chair. Oh, it too out of order. The out of the gate. And if it nuh out of the gate, mi a jump the gate and mi a search every bloodclaat top building. Mi nah ask yuh. Yuh better call ICE, 'cause some yuh a laugh and yuh a post and yuh a laugh. Yuh gonna laugh until somebody get hurt tonight. Yuh feel mi, Aram? Too much talking, man. Mi do too much talking from now. 'Cause save all my battery fi when mi bloodclaat reach. 'Cause mi a show some.